Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Ni Karnero, ken ni Lobo. Adda iti maysa a karnero, asaan adumngeg iti ama ken inana. Bilbilinen da asaan nga umadadayo kadakwada, taado tinarurungsot nga ayop iti kabakiran. Ngem kanayon asumina daytoy kadagiti kakadwana a karnero. Tapno mapan agarab iti sabali a lugar. Iti maysa nga aldaw ket Sige, aso. Tulungan na ka mangisarag kadagiti tupa iti koral. Umay kayon, kakadwak nga aso. Tulungan tayo, ti amo tayo. Tatlo sumrak, dagiti tupa, iti koral. Awan manen ti anak ta. Sa di naman nga taan tinapanan na. Amangan no napandita kabangibang abakir. Nalabit akasta. Nasulpeng unay ni Karnero nga anak ta. Iti day nga aramid na. Ket amangan no maisarsarak kitdi. Amangan no maranaan na ni Lobo. Isungarod ti kunak iti anak ta. Sapay kumata saan ama isarsarak ti anak ta. Agkurang iti may sa karnero. Nas ka na mabirukan. Matugpay, amo. Ayabam dagiti kakadwam. Kasumurot kayo kanya. Kakadwa, sumurat tayo, kandi amo. Abirukan tayo, ti mapukpukaw, a karnero. Kasano daytan. Intayon. Amangan no saan da mabirukan ti anak ta Karnero. Saan ka madanagan? Saan nga itulok ti amo tayo? Ama pasamak dayta. No apay ngamin asaan adumngeg iti sao ti anak ta. Nagmayat dito'y a lugar, nagato ti makan dito'y aruot. Karnero! Karnero! Ayan aso mo kadi. Ni aso day jay. Karnero! Gayam aso, at daak dito'y. Birbiro kanda ka ni amo. Ha? Wan, Karnero. Nadlaw na ngamin nga awan ka. Eso ngain kuyog na kami. Tapno umay na kabirukan. Timapukpuk ako karnero. Naimbag na nasarakan. Aso, intayon. Ibagam ka dagiti kakadwam, taagawid tayon. Ang yaman na, tanabirukan ti amo tayo ti anak ta. Pwede nga ron, dakkel unay apagyamanak. Imbag lakit di tanakita da adagos ni Karnero. Sapay kuma. Ta saan ton asumin sina ti anak ta. Kada tayo. Gayam aso. Agyamanak, tanabirukan nyo adagos ti anak ko. Wen nga rod gayam aso, agyaman kami unay. Awan, anyaman na. Trabaho mi, abirukan, dagiti mapukpukaw, akakadwayo. Gayam aso. Sa dino kadi, kinakabirukan nyo, ken ni Karnero. Dita kabangibang abakir. Iti asidag tiwaig. Kasta kati gayam aso. Wan, ado ngamin tiruot ijay. Iso siguro, anaawis amapan ijay. Anak ko Karnero. Sapay kuma, ta saan kanton nga umad adayo kada kami. Wen nga rod anak ko,
ang mga numaranaam dagiti narungsot nga ayop dita kabakiran. Naimbaglakid din. Tanabirukan na kaadagos di amo tayo. Kan agyaman ka anak ko, tanasingpet tigayemi nga aso. Pakawanin dak kumaina, ama. Ikarim asaan kuman ama ulit. Wen, Denggan na kami kumaanak-anak mo, anak ko, akarnero. Ikarik asaan ton ama ulit daytoy apasamak. Ina, ama. Mapisinak una yan. At tatayitin pa. Nagang-araw. Ng anong tinakabantay na aso kadakwada. Kasama mata na makatiliwa. Iti oray may salay at tupag. Ay! Lobo! Agyati aramidam dito. Ha? Kunak! Anyati aramidam dito. Si Kagayam. Gayam kong aso. Dinakawagan iti gayam. Saan ka gayam? Lobo! Nagsulit kan gayam aso. Amok asisi ibon dagiti ay wanang ti amok atopa. Saan gayam aso. Boy-boyal tlaeng dagiti tupa amang mga. Amok manglimlimo ka laeng anasingpa. Nga maagururay ka laeng iti tiyempo. Tapno makatiliw ka iti maysa kadagiti tupa. Saan ka di, lobo? Kasta ka di pagkit kitam kanyak. Gayam aso. Kas kunak itayan, saan da ka agayam? Amok amay saka atuso. Eso ano saan mo akayat ti madangran. Pumanaw ka dito yun. Natangsig ka. Kunambla mo sino ka. Gagayam. Adda itay ni lobo nga agsisiim. Wan gagayam. Iso nga agsipot kayo. Di ulip-lipatan apagunyan dagiti kampanilya. Anakasab iti tengedyo. Tapno agsirbi nga alarma. nangag mo ka di itimbaga kada tayo ni gayem aso. Anak ko akarnero. Wan anak ko akarnero. Adda kanumanen ni lobo amang sisiim kada tayo. Wan ama, ina, nang ko. Mga asim, tadenggan na kami. Narungsot ni lobo anak ko. Or-orayan na laeng amakaala iti tiyempo. Amakatiliw iti maysa kada tayo. Nabayak kong asisiiman tay aywanan ni aso. A grupo dagiti karnero. Yam sanak ang makaala iti tiyempo. Ha? At dato pa asimina kadagiti kakadwana. Gundaway ko dayto yan. Saan mat siguro adakas? Nasumina ang kadaina kan ama. Ang sardengak ditoy. Taado tiruot ditoy. Nagmayat ditoy adiso. Nagpresko. Agarabakon. Naimbag nga aldaw mo, tupa. Lobo! Wan, siyak daytoy. Tumarayakon! Napanaw ka kon nga agtartaray. Sapay ko tasaan nak amasurutan ni Lobo. Dita, aglam
Anak kamay tarayan. Pero, ikunam siguro. Katsan ka masurutan. Maasik ako makanyak, Lobo. Saan dak ko maakanan? Saan ang mabalin? Naskan asidaon ka. Inuuray kung da ito'y agundaway. Awan ka diti asim, Lobo. Sana ka maasyan kan ka. Isungang sagana ka. Sidaon ka. Laang. Umanugot ang kasidaan nak. Ngamkalkalpas ko laang anangan iti ado aroot itay. Anya kuma. No ado, tiruot ngayon paunag mo. Ngamin, saan pa'y anatunaw dagiti ruot akenan ko? Anya kuma. No saan anatunaw dagiti kinan mo aruot. Nasaysayaan no matunaw dagiti ruot iti tiyan ko. Tapno mas dakdakkel ken naramraman ti lasag ko. Kasta ka di. Wan, Lobo, matunaw dagitoy akenan ko. Babaan iti panagsala. Anya. Wan, putno dayta, Lobo. Naskan nga agsalag. Tapno matunaw adagos dagiti kinan ko. Sige nga ron. Agsala ka. Tapno dumakkelpay. Ken agbalin anaramraman tilasag mo. Sige, Lobo. Alaam nga roto'y kampanilya iti tangad ko. Kat pagunyam, tapno maganasanak nga agsala. Sige. Alag nga ron tayo kampanilya iti tangad mo. At dayta, adakan kan ti kampanilya. Sige. Agsalakan. Tapagunyag na ito'y kampanilya. Agsala ako'y... Agoray ka. Lukluk pun naksamat, karnero. Apay asan kapay adumakdakal. Pigpig sa ampay ngamin, Lobo. Ti panagkampanilyam. Kasta ka di. Sige, pigsaak pay. Kasta, Lobo. Pigpig sa ampay. Kakadwa! Kampanilya ni Karnero dayjay. Suro tendak. Tagturong tayo itinaggapuan ti une ti kampanilya. Tayo. Mangag ko ti kampanilya ni Karnero. Kat isun ti pagturungan dagiti aso. Nas ka nasurutok matida, sakbay maladaw ti amin. Sige. Agturong dahi ti kuweba. Agturong tayo iti ayan ti kuweba, kakadwa. Andan, nagiti aso. Sidagon tayo ti ato pa. Sige, kakadwa. Darupan tayo nila. Saan ko may tulog? Mapapanak! Sige, kakadwa. Parmakan tayo ni Lobo. Agyamanak kada kayo atarakon kong aso. Tanay salakan nyo ni Karnero. Talaga natuturod kayo. Kat gapoy ti dayta. Agawid tayon, tagrambak tayo. Naamiris ni Karnero ti biddot na. Nadidigra gaputa dandani sinda ni Lobo. Kat manipod idin ubing saanen apulos asiminsi kadagiti dadakkel na. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.